สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานสัมมนาพิเศษเจาะลึกทุน Women in STEM นะคะเขียนใบสมัครอย่างไรให้ได้ทุนค่ะงานเวบินาร์นี้จัดขึ้นโดย British Council แล้วก็ได้รับความร่วมมือนะคะจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทชค่ะสำหรับการจัดสัมมนาในวันนี้นะคะนับเป็นโอกาสที่พิเศษจริงๆเลยค่ะในการทำความรู้จักกันกับทุน Women in STEM ที่ทาง British Council กำลังเปิดรับสมัครอยู่ณขณะนี้นะคะซึ่งเป็นทุนสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเลยที่สนใจที่จะไปศึกษาต่อกันนะคะที่สหราชอาณาจักรในด้าน STEM และนั่นก็คือ Science Technology Engineering แล้วก็ Mathematics นั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาฟังกันประสบการณ์จากนักเรียนทุน Women in STEM คนแรกของประเทศไทยพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะคะอาจารย์จากมหาวิทยาลัยสถาบันจากสหราชอาณาจักรเนี่ยจะไลฟ์สดเข้ามาให้คำแนะนำอธิบายกระบวนการขั้นตอนต่างๆในการสมัครนะคะอย่างละเอียดเลยซึ่งถ้าท่านใดนะคะมีข้อสงสัยอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมมีคำถามเนี่ยสามารถส่งกันเข้ามาได้เลยที่ Q&A box นะคะช่วงท้ายของงานเนี่ยเปิดโอกาสนะคะเราจะมา Q&A กันค่ะเอาละค่ะและในลำดับแรกสำหรับวันนี้ดิฉันขอแนะนำสุภาพสตรี2ท่านนะคะที่มีส่วนสำคัญเป็นอย่างมากเลยในการทำให้งานสัมมนาครั้งนี้เกิดขึ้นได้ค่ะท่านแรกก็คือคุณ Helga Stellmacher Country Director ของ British Council ประเทศไทยค่ะ I now have the absolute honor and pleasure of inviting Helga Stellmacher Country Director of British Council Thailand to warmly welcome you all here. So over to you, Helga. Thank you very much. And Sawadika, good afternoon, good morning to those in the UK, and welcome, a very warm welcome from the British Council to this special webinar, Women in STEM Scholarships and how to make a successful application that we have organised with huge thanks to our partner, the NSTDA, and to the number of UK universities who are here also to lend their support. And I was very pleased to hear earlier today that we had over 250 registrations for the webinar from various points across Thailand, different organisations, companies, as well as universities and organisations. So I hope as many of you are able to attend as possible. We are very pleased to introduce students, academics and researchers across Thailand, what is now the second year of our British Council Women in STEM scholarships. And these are fully funded scholarships aimed at women who wouldn't normally have been able to take advantage of the opportunity to study in the UK. And you're going to hear much more about the details behind those scholarships today. I will just point out, because I was involved in a previous role in designing these scholarships, that as well as taking advantage of this amazing opportunity, we very much hope that the women who get these scholarships will form part of a very active alumni group who will go on to become advocates on completion of their studies to the young women in their countries and their regions, so that this becomes, you know, a very virtuous circle going forwards. And we're also pleased, very pleased to hear that this year the number of scholarships for students from Southeast Asia, we have a number for the sub-region, has doubled since last year, so even more opportunities there. So you may ask, why do we offer these particular scholarships for women and in these subject areas? But basically, you may well be aware that women are underrepresented in this very key subject area. Globally, according to UNESCO data, only about 30% of researchers worldwide are women, and only 30% of female students select STEM fields in higher education. I think in Thailand those numbers may be a little higher, but we're very aware that I learned a new terminology today on a
a women in gender, for higher education project we're doing, which was sticky floors. I've never heard that one before, that there are glass ceilings I've heard of and glass elevators, but I heard the one called sticky floors. So I think it's just as important, you know, that we may be getting people into STEM at a lower kind of level, but that, yeah, it's hard for them to progress. So this is giving you that amazing opportunity to study in the UK and to further advance that career. And we're also aware that while STEM in general has low numbers, particular subject areas within STEM globally are very underrepresented, with ICT, information and communications technology, at 3% for women, natural science, mathematics and statistics at only 5%, and engineering, manufacturing, construction at 8% female representation, which is very low. And as I said earlier, STEM is a key area for any country to enhance their competitive advantage and to aid the development of the country going forwards. And to do that with a better representation is absolutely crucial. As we are on the eve of International Women's Day tomorrow as well, I did want to just say, as a woman and a mother and as a female senior manager in my organisation, that, you know, I would very much encourage all of you to strive for your, you know, dream careers. In my case, you know, I was the first in my family to go to university. Back then, in the UK, the tuition fees were free, or pretty much free. So I didn't have a scholarship, but I was able to take advantage of that. And I pretty much worked through, you know, through my undergraduate to keep myself going, and also through my postgraduate degree that I did whilst I was working. I did those in on-the-job modes, and yeah, I've been with the British Council for over 20 years, and I've had a fantastic journey career-wise. I started as a teacher, very passionate about education, and, you know, my last roles have been, you know, regional-wide, helping put in place educational programs across South Asia, my last role, and across Europe in my previous role. So really had a fantastic opportunity. But I would say that, yes, I think I have experienced, as many women, you know, those kinds of areas where we feel we perhaps need support, for example, you know, in having the confidence that you know, we need to apply for promotions. I think that comes more easily often to male colleagues. And I would also point out, you know, that kind of juggling that we do as women between the kind of home life and the work life, I think is also a challenge that we need to face, feeling we never quite do enough in either situation. So I would just strongly advise all of you to apply for these scholarships. They've been particularly designed so that, you know, if you do have children, there are lots of benefits to help you to be able to do that, and other things that the webinar will tell you about. So finally, I'd just like to say thank you again to our partners at the National Science and Technology Development Agency for helping us advertise this webinar and get the message across to their fantastic network of academics, researchers and students, which is absolutely crucial to help us increase the number of applications we can get from Thailand. And also to thank, as I said earlier, representatives from the UK universities who are joining us today, I believe from Brunel, from Teesside, from York and Glasgow universities, and a very warm thank you to Liz Sirisawan, our first Women in STEM successful scholar, who is going to be beaming in from the UK and hopefully will give you lots of useful tips on how she managed to get through to win the scholarships. So I hope you find it useful, and I very much encourage you to make applications. So good luck to everybody, and thank you. Thank you so much to you, Helga, for your warm welcoming message, laced with so much valuable information there, inspirational indeed as well for all the participants and women out there. Thank you so much once again. คือจะต้องขอบคุณนะคะคุณเฮลกาจาก British Council ประเทศไทยนะคะขออนุญาตสรุปโดยสังเขปนะคะคุณเฮลกาก็ได้กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติอย่างเป็นทางการนะคะแล้วก็ได้พูดถึงจุดประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้เล่าถึงโครงการทุนการศึกษานะคะ Women in STEM ซึ่งมีมา2ปีละนี่เป็นปีที่2นะคะแล้วทุนที่มีสำหรับปีนี้เพิ่มขึ้นเท่า
ตัวนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยก็ได้พูดถึงในเรื่องของความสำคัญของ STEM นะคะพร้อมกับอยากจะสนับสนุนให้ผู้หญิงเนี่ยเข้าสู่วงการ STEM มากยิ่งขึ้นค่ะแล้วก็ได้ทิ้งท้ายด้วยการขอบคุณนะคะพาร์ทเนอร์ของเราสวทช.แล้วก็สถาบันจากสหราชอาณาจักรด้วยค่ะแล้วก็ได้เชียร์ทุกคนนะคะสมัครกันมาเยอะๆอย่าพลาดโอกาสดีๆครั้งนี้ค่ะขอบคุณคุณเฮลกาค่ะเอาละค่ะและสุภาพสตรีท่านต่อไปสำคัญไม่แพ้กันนะคะและท่านยังนับว่าเป็นตัวแทนของ Women in STEM ของประเทศไทยอีกด้วยบทบาทหน้าที่ของท่านเนี่ยในการเป็นผู้นำในการพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และการวิจัยของประเทศไทยนะคะในโอกาสนี้ขอต้อนรับนะคะดร.ชฎามาศ ทุวเศรษฐกุล Executive Vice President สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติกล่าวต้อนรับเรียนเชิญค่ะดร.ชฎามาศค่ะ Thank you คุณพัชรีค่ะ Good evening, late afternoon, Ms. Helga Stelmacher and British Council team, and the rest I will be speaking in Thai as you have heard already. English welcome, so I'm speaking in Thai. ก็สวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะที่ได้ให้ความสนใจมาเข้าร่วมในเซสชันของการแนะนำทุน Women in STEM ในวันนี้นะคะก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสัมมนาออนไลน์นะคะชื่องานภาษาไทยคือเคล็ดลับพิชิตทุน Women in STEM หรือว่า British Council NASDA Women in STEM Scholarship Information Dayก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง British Council นะคะที่ให้เกียรติทางสวทช.มาร่วมเป็นพาร์ทเนอร์ในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะจริงๆทางสวทช.ก็ได้มีความร่วมมือกับ British Council มายาวนานก่อนหน้านี้นะคะอย่างโครงการหนึ่งที่ก็ทำกันมาหลายปีแล้วก็คุณพัชรีก็ทราบดีนะคะคือโครงการ Fame Lab นะคะก็เมื่อก่อนก็เจอคุณพัชรีเกือบทุกปีที่เวลาเรามีการจัดการประกวด Science Communicator นะคะก็อันนั้นก็ทำมาหลายปีจนถึงปัจจุบันแล้วก็อีกโครงการหนึ่งที่เป็นตัวอย่างของความร่วมมือที่สวทช.ร่วมกับ British Council ก็คือเรื่องของโครงการ Foresights into the BCG Economy นะคะก็อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งความร่วมมือที่เราได้ทำงานร่วมกันนะคะก็มาถึงครั้งนี้ก็รู้สึกยินดีนะคะที่ได้มาเจอเรียกว่าเพื่อน colleagues นะคะอย่างคุณอุไรวรรณก็เคยทำงานร่วมกันในเรื่องของ Fame Lab เป็นต้นก็อย่างที่เมื่อกี้คุณเฮลกาพูดถึงนะคะว่าในวงการที่เกี่ยวกับ STEM นะคะปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของจำนวนผู้หญิงที่อยู่ในวงการ STEM นะคะคือจริงๆเวลาเราพูดถึงเรื่องของ gender equality ซึ่งมันเป็นหนึ่งใน SDG goal นะคะ goal ที่ 5 คือเรื่องของ gender equality พอมาพูดในมุมของ STEM เองเนี่ยเราก็พบว่าประเด็นปัญหาอย่างหนึ่งที่เราพบในเกือบทุกประเทศก็คือจำนวนผู้หญิงที่อยู่ในวงการ STEM เนี่ยมีค่อนข้างน้อยนะคะอย่างเมื่อสักครู่ทางคุณเฮลกาได้บอกถึงสถิติที่ทางยูเนสโกได้ศึกษามาว่าจำนวนนักวิจัยทั่วโลกเนี่ยมีที่เป็นผู้หญิงอยู่น้อยกว่า 30% นิดนึงนะคะรู้สึกจะมีประมาณ 28-29% ในขณะที่ในระดับอุดมศึกษานักศึกษาที่เรียนในสาขา STEM ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็มีอยู่แค่ประมาณ 30% นะคะในประเทศไทยเองก็เช่นเดียวกันนะคะเราก็อยู่ใน average นะคะก็คือข้อมูลของปี 2561 นะคะประมาณ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรามีบุคลากรที่ทำงานทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีอยู่ประมาณ 4 ล้านคนนะคะในจำนวนนี้เนี่ยมีผู้หญิงอยู่แค่ประมาณ 1.25 ล้านคนหรือประมาณ 30% เท่านั้นนะคะในขณะที่พูดในมุมของประชากรถ้าประชากรทั้งหมดเนี่ยของเราสัดส่วนผู้หญิงจะมากกว่าผู้ชายเล็กน้อยนะคะหรือประชากรที่อยู่ในวัยแรงงานทั้งหมดเนี่ย
ผู้หญิงก็จะอยู่ในวัยแรงงานถึงประมาณ 45-46% เทียบกับผู้ที่อยู่ในวัยแรงงานทั้งหมดแต่ถ้าเจาะเข้าไปดูในวงการที่เกี่ยวข้องกับ STEM ก็จะมีผู้หญิงอยู่แค่ประมาณ 30% นะคะเมื่อพูดในมุมนี้เนี่ยเราก็อยากจะเห็นผู้หญิงมีบทบาทมากขึ้นซึ่งส่วนหนึ่งถ้าเราสามารถเพิ่มจำนวนผู้หญิงในวงการ STEM ได้เนี่ยนอกจากเป็นเรื่องของการเพิ่มศักยภาพของผู้หญิงแล้วก็ยังเพิ่มบทบาทของผู้หญิงในการเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศด้วยนะคะมันเคยมีคำพูดหนึ่งชื่อว่า womanomics หรือไงนะคะระบบเศรษฐกิจที่ผู้หญิงเป็นกำลังสำคัญนะคะยิ่งปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในยุคของเทคโนโลยี disruption ซึ่งเทคโนโลยีซึ่งเป็นหนึ่งในองค์ประกอบของ STEM นะคะมันจะมีบทบาทเข้าไปในเกือบจะทุกเซกเตอร์ของเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นการที่เราสามารถเพิ่มจำนวนผู้หญิงที่เรียนแล้วก็ทำงานในสาขา STEM เนี่ยก็จะเป็นการช่วยเพิ่มบทบาทของผู้หญิงในเรื่องของการขับเคลื่อนหรือการมีส่วนร่วมในระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศนะคะเพราะฉะนั้นทางสวทช.ซึ่งเป็นองค์กรทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะชื่อว่าสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติเนี่ยเราเป็นองค์กรหนึ่งซึ่งต้องการบุคลากร STEM เป็นอย่างมากนะคะบุคลากรของเราเกือบทั้งหมดเนี่ยคือจำนวนเกิน 70-80% ที่พื้นฐานอยู่ในเรื่องของ STEM นะคะเราก็อยากจะเห็นบทบาทของผู้หญิงเข้ามาอยู่ในวงการ STEM มากขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อทราบว่าทาง British Council ได้เปิดโอกาสโดยการมีทุนเฉพาะสำหรับผู้หญิงคือทุน Women in STEM เนี่ยก็คิดว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะคะที่จะทำให้เด็กๆน้องๆผู้หญิงของเรานะคะที่อาจจะสนใจเรียนต่อในสาขา STEM แต่ว่าอาจจะยังไม่มีโอกาสด้วยเหตุผลใดก็ตามเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสเป็นช่องทางหนึ่งที่จะทำให้น้องผู้หญิงได้มีโอกาสไปเรียนในสาขา STEM ในประเทศสหราชอาณาจักรนะคะซึ่งเราก็ทราบว่าเป็นประเทศซึ่งมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากเป็นประเทศที่มี advanced technology มีเรื่องของการวิจัยพัฒนาเรื่องของนวัตกรรมต่างๆก็จะเป็นโอกาสดีสำหรับน้องๆที่จะได้มีโอกาสไปเรียนระดับปริญญาโทในสาขา STEM ที่ประเทศอังกฤษนะคะก็เลยอยากจะถือโอกาสเชิญชวนเพราะว่าในฐานะที่เป็นผู้หญิงทำงานในองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ STEM โดยตรงนะคะก็เห็นว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับผู้หญิงเรานะคะที่จะได้เข้ามาสู่วงการซึ่งมีความต้องการอย่างมากนะคะทางเขามีข้อมูลสถิติว่าคนที่ทำงานในสาขา STEM เนี่ยพวกเงินเดือนหรืออะไรนี่คะเงินเดือนตั้งต้นหรืออะไรก็น่าจะอยู่ในอัตราที่สูงกว่าพวก non STEM เพราะว่าปัจจุบันมีความต้องการมากแล้วก็ยังมีความขาดแคลนอยู่สูงก็เป็นเรื่องของ supply กับ demand ส่วนหนึ่งนะคะก็เลยอยากจะเชิญชวนน้องๆที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดของทุนนี้นะคะได้เข้ามาศึกษาแล้วก็สมัครดูนะคะเราอาจจะได้มีโอกาสไปเรียนในประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีแล้วก็จะเป็นโอกาสให้เราได้ทำงานในสาขาหรือในเซกเตอร์อุตสาหกรรมที่มีความต้องการบุคลากรสูงในอนาคตนะคะก็
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะแล้วก็ขอบคุณทาง British Council ที่มีโครงการดีๆแบบนี้แล้วก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆเยาวชนไทยได้มีโอกาสที่จะไปเข้าร่วมสมัครทุนนี้ด้วยนะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงค่ะสวัสดีค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเช่นเดียวกันนะคะดร.ชฎามาศนะคะต้องขอบคุณเช่นเดียวกันสวทช.ค่ะที่ให้การสนับสนุนโครงการดีๆครั้งนี้นะคะเปิดโอกาสให้คนไทยเปิดโอกาสให้กับสตรีไทยนะคะเอาละค่ะคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยคงอยากจะทราบกันแล้วนะคะว่าทุน Women in STEM เนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะคะในลำดับต่อไปดิฉันขอเรียนเชิญคุณอุไรวรรณ สโมลีหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมการศึกษาต่อสหราชอาณาจักรของ British Council นะคะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับทุน Women in STEM เชิญค่ะคุณพึ่งขอบคุณคุณเอกพัชรีมากนะคะแล้วก็สวัสดีนะคะผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาในเว็บบินาร์วันนี้นะคะจากที่ฟังคุณเฮลกาดร.ชฎามาศนะคะหลายๆคนตอนนี้ก็เริ่มมีกำลังใจและอยากจะลองสมัครนะคะดูสำหรับทุน Women in STEM ปีนี้ซึ่งเป็นปีที่2ที่ British Council มีจัดขึ้นนะคะแล้วก็อย่างที่คุณเฮลกาบอกคือปีนี้จำนวนทุนเยอะมากจริงๆนะคะอยากให้ลองสมัครกันดูนะคะก็ในส่วนนี้อุไรวรรณก็มีข้อมูลนะคะเป็นข้อมูลของทุน Women in STEM ปีนี้นะคะมาเล่าให้ฟังนะคะในช่วง10 นาทีนี้ก่อนที่เราจะไปฟังนักเรียนทุนแล้วก็มหาวิทยาลัยอังกฤษนะคะพูดในรายละเอียดต่อไปนะคะสำหรับทุน Women in STEM นะคะจริงๆแล้วทาง British Council เองเรามีให้กับผู้หญิงนะคะไปเรียน STEM เนี่ยเราให้ทั่วโลกเลยจะมีใน region อื่นด้วยนะคะก็อันนี้จะขอโฟกัสที่ Southeast Asia ของเรานะคะซึ่งเป็นทุนที่เราสามารถจะสมัครได้นะคะโอเคเดี๋ยวขอสไลด์ถัดไปเลยค่ะโอเคปีนี้นะคะสำหรับ Southeast Asia นะคะอันนี้ก็คือจะเป็นประเทศที่สามารถ eligible country สามารถที่จะสมัครทุน Women in STEM ได้นะคะก็จะมีแคนเบเดียอินโดนีเซียมีลาวมีมาเลเซียพม่านะคะฟิลิปปินส์ประเทศไทยและเวียดนามนะคะซึ่งสำหรับ Women in STEM ใน Southeast Asia เราจะมี2ประเภททุนด้วยกันนะคะประเภทแรกคือเป็นทุน Master Degree คือปริญญาโทซึ่งปกติที่อังกฤษก็คือใช้เวลาแค่ปีเดียวนะคะซึ่งจะมีมหาวิทยาลัยที่เข้าร่วมก็คือจะมีบรูเนลมีทีไซด์แล้วก็ลิเวอร์พูลจอห์นสมอลล์ยูนิเวอร์ซิตี้นะคะเดี๋ยวเราจะได้ฟังรายละเอียดจากมหาวิทยาลัยโดยตรงด้วยนะคะแล้วก็พิเศษคือปีนี้เป็นปีแรกที่เรามีทุนเพิ่มเติมขึ้นมาคือ Early Academic Fellowship นะคะซึ่งทุนนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะเป็น postdoc นะคะสำหรับคนที่จบปริญญาเอกแล้วก็ไปทำวิจัยนะคะประมาณ1 ปีที่อังกฤษนะคะซึ่งก็จะมีมหาวิทยาลัย Glasgow แล้วก็ University of York นะคะที่เข้าร่วมซึ่งทั้ง2มหาวิทยาลัยอยู่กับเราด้วยวันนี้นะคะเดี๋ยวจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะค่ะสไลด์ถัดไปเลยค่ะเรามาเริ่มกันที่ทุน Master Degree ก่อนนะคะทุนระดับปริญญาโทนะคะก็คือจะมี3มหาวิทยาลัย Brunel Teesside แล้วก็ Liverpool John Small นะคะแต่ว่าเราจะมีจำกัดสาขาวิชาที่จะไปเรียนนิดหนึ่งนะคะก็จะเป็นตามรายชื่อตามนี้เลยนะคะแต่จริงๆแล้วมันก็ cover area เยอะเหมือนกันนะคะจะลองดูในรายละเอียดตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ตัว deadline นะคะ deadline จะใกล้แล้วเหมือนกันก็คือส่วนใหญ่จะเป็นสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะคะขอสไลด์ถัดไปเลยค่ะโอเคค่ะในส่วนของทุนระดับ Master Degree นะคะ criteria คนที่จะสมัครได้เบื้องต้นนะคะเบื้องต้นมีอะไรบ้าง1ก็คือแน่นอนคุณจะต้องเป็นผู้หญิงนะคะหรือ identify as a woman นะคะคือตอนนี้เราก็เปิดกว้างคืออย่างในส่วนของ transgender นะคะเราก็สามารถ eligible นะคะสามารถสมัครทุนตัวนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นก็คือเปิดให้ผู้หญิงหรือ identify as a woman
Women นะคะในการสมัครนะคะแล้วก็2คือจะต้องเป็นpassport holder คือมีพาสปอร์ตของประเทศที่สามารถสมัครได้ซึ่งตรงนี้ประเทศไทยก็คือ include อยู่แล้วนะคะแล้วก็ในข้อ3คือการสมัครทุน Women in STEM นอกจากสมัครทุนนะคะเราจะต้องสมัครเข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยให้เขาตอบรับด้วยเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการสมัคร2สเต็ปด้วยกันคือ1สมัครคอร์สเรียนกับมหาวิทยาลัย2คือสมัครทุน Women in STEM นะคะค่ะสไลด์ถัดไปเลยค่ะค่ะแล้วก็ criteria ต่อไปนะคะก็จะต้องจบปริญญาตรีแล้วก็คือสามารถที่จะไปต่อปริญญาโทที่ UK ได้นะคะแล้วก็ข้อ5นี่ก็คืออาจจะเป็นeligibility หลักเด่นของทุน Women in STEM ที่อาจจะไม่เหมือนทุนอื่นก็คือเราจะให้โอกาสคนที่ยังไม่เคยไปเรียนที่ UK มาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ไปเรียนตั้งแต่ระดับปริญญาตรีขึ้นไปก็ไม่สามารถสมัครได้นะคะเราอยากจะเปิดโอกาสให้คนที่ยังไม่เคยได้ไปเรียนที่ UK มาก่อนนะคะในการสมัครนะคะแล้วก็ข้อ6ก็อันนี้ก็จำเป็นอยู่แล้วในการสมัครเรียนMaster Degree ที่อังกฤษคือเราจะต้องมีผลภาษาอังกฤษซึ่งปกติเราจะใช้ผล IELTS นะคะตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดซึ่งปกติแล้ว Master Degree จะเริ่มต้นที่ 6.5 นะคะสำหรับ IELTS นะคะแล้วก็ข้อ7ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกันคือในใบสมัครเนี่ยเราจะต้องแสดงให้เห็นถึง financial support needs นะคะว่าทำไมเราถึงต้องการทุน Women in STEM ตัวนี้เพื่อไปเรียนต่อที่ UK นะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายคือเมื่อเรียนจบแล้วค่ะเรา expect ให้นักเรียนทุนกลับมาประเทศไทยนะคะกลับมาที่ประเทศของตัวเองเพื่อที่จะทำประโยชน์นะคะต่อยอดจากสิ่งที่ไปเรียนค่ะสไลด์ถัดไปเลยค่ะค่ะแล้วก็ในส่วนของEarly Academic Fellowship นะคะ criteria ก็จะคล้ายๆกับ Master Degree ก็จะมีต่างกันเล็กน้อยนะคะข้อแรกก็คือเป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็เป็น Passport Holder ของประเทศที่eligible นะคะอยู่ใน list นะคะแล้วก็ในส่วนข้อ3คือการไปทำ fellowship ตัวนี้ค่ะนอกจากสมัครทุน Women in STEM นะคะเราจะต้องส่งอีเมลหรือว่าติดต่อ supervisor ของมหาวิทยาลัยในที่นี้ก็คือ Glasgow กับ York นะคะเพื่อให้เขารับเราเข้าไปทำวิจัยนะคะเดี๋ยวเราจะมาฟังรายละเอียดกันในช่วงของการพรีเซนต์ของมหาวิทยาลัยได้นะคะค่ะสไลด์ถัดไปเลยค่ะแล้วก็จะต้องเป็นคนที่จบ PhD แล้วนะคะจบ PhD แล้วนะคะหรือคนที่ submit thesis แล้วแต่ว่ารอสอบอยู่นะคะรอสอบไว้ว่าอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็เหมือนปริญญาโทเลยคือยังไม่เคยไปเรียนที่ UK นะคะแล้วก็มีผลภาษาอังกฤษตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะคะสามารถแสดงfinancial support ว่าต้องการทุนไปเพื่ออะไรนะคะในส่วนของ financial support ตัวนี้ก็จะเหมือนปริญญาโทนะคะแล้วก็สุดท้ายก็เหมือนกันเลยคือจบแล้วทำวิจัยแล้วนะคะเราอยากให้กลับมานะคะที่ประเทศไทยนะคะค่ะทีนี้ทุน Women in STEM อย่างที่คุณเฮลกาบอกว่าเป็น fully funded scholarship นะคะนั่นหมายถึงว่าทุน Women in STEM นะคะจะ cover tuition fee ทั้งหมดนะคะแล้วก็รวมถึง living cost นะคะค่ากินอยู่นะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการไปเรียนตลอด1ปีก็จะ cover อยู่ในนี้ค่าตั๋วเครื่องบิน travel cost สำหรับที่จะเดินทางไปมหาวิทยาลัย cover เช่นเดียวกันรวมถึงค่าสมัครวีซ่านักเรียนนะคะแล้วก็ health insurance นะคะซึ่งตัว health insurance เนี่ยเมื่อเรา cover จ่ายค่าใช้จ่ายตัวนี้ไปแล้วคือเวลาอยู่ที่ UK มีเจ็บป่วยอะไรยังไงเราก็สามารถไปใช้บริการสาธารณสุขที่นั่นได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะแล้วก็มี English language support ด้วยนะคะอย่างคนที่ต้องไปสอบ IELTS ถ้าเกิดได้ทุนก็สามารถที่จะ reimburse ในส่วนค่าสอบได้ด้วยนะคะแล้วก็สุดท้ายเลยพิเศษเลยเนื่องจากเป็นทุนสำหรับผู้หญิงนะคะเราก็มีความเข้าใจว่าบางคนอาจจะมีครอบครัวมีลูกนะคะทุน Women in STEM นะคะจะ cover ตัว allowance นะคะค่าใช้จ่ายที่จำเป็นสำหรับลูกให้ด้วยนะคะค่ะ
ค่ะทีนี้ถ้าอยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเลยอันนี้จะเป็นเว็บไซต์นะคะที่สามารถจะไปดูข้อมูลเพิ่มเติมรายละเอียดทั้งหมดนะคะแล้วก็รวมถึงถ้ามีคำถามนะคะสามารถติดต่อ British Council ประเทศไทยก็ได้นะคะผ่าน Line Official Account อันนี้นะคะหรือจะส่งคำถามตรงไปที่ทีม British Council ที่อังกฤษก็ได้เช่นเดียวกันตามอีเมล address อันนี้นะคะแล้วก็ตัว bullet point สุดท้ายอันนั้นจะเป็นเว็บไซต์ของ British Council แล้วก็ Facebook Fanpage นะคะของ British Council ประเทศไทยก็จะเป็นแหล่งข้อมูลที่เราจะติดตามข้อมูลต่างๆหรือสอบถามรายละเอียดได้นะคะแล้วก็ก่อนที่จะจบ presentation ในครั้งนี้นะคะก็อยากจะพูดถึงในเรื่องของการสมัครนะคะขั้นตอนการสมัครคือเราได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วว่าทุนมีอะไรบ้าง criteria อะไรเป็นยังไงการสมัครทุน Women in STEM นะคะเราสามารถยื่นใบสมัครได้โดยตรงที่มหาวิทยาลัยที่เราสนใจเลยคือ5มหาวิทยาลัยที่กล่าวไปนะคะส่วนเดดไลน์จะไม่พร้อมกันจะขึ้นอยู่กับแต่ละมหาวิทยาลัยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นสิ้นเดือนมาร์ชที่จะถึงนี้นะคะก็นี่จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะคะยังไงเดี๋ยวในช่วง Q&A เราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากเลยค่ะค่ะขอบคุณนะคะคุณพึ่งข้อมูลน่าสนใจนะคะแล้วก็ตื่นเต้นจังเลย fully funded เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นทุนที่ค่อนข้างโอกาสเนี่ยนะคะอาจจะแบบไม่ได้มีมากแต่ในครั้งนี้เนี่ยเราเพิ่มทุนให้นะคะเพราะฉะนั้นไม่อยากจะให้พลาดโอกาสนี้คือ1 ปีเต็ม tuition ด้วยนะคะ living cost นะคะ health insurance ทุกอย่างครบเลยจริงๆนะคะสมัครกันเข้ามาหรือว่าถ้าใครมีข้อสงสัยอยากจะได้รายละเอียดเพิ่มเติมฝากคำถามไว้ได้นะคะที่ Q&A เดี๋ยวช่วงท้ายเนี่ยเราก็จะมีช่วงถามตอบกันด้วยนะคะแล้วก็ถามตอบกับทางคุณพึ่งเพิ่มเติมได้นะคะเอาละค่ะสำหรับช่วงต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันกับแขกรับเชิญนะคะซึ่งจะมาแชร์ประสบการณ์จริงในการสมัครทุนนะคะได้รับทุนเป็นคนไทยคนแรกเลยอยู่กับเราแล้วนะคะคุณลิซศรีสุวรรณค่ะนักเรียนทุน Women in STEM คนแรกของประเทศไทยคุณลิซเนี่ยก็ไลฟ์สดมาจากลิเวอร์พูลเลยนะคะสวัสดีนะคะคุณลิซสวัสดีค่ะได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะชัดเจนดีนะคะขอบคุณมากเลยนะคะที่สละเวลาในการทำวิจัยต่างๆมาพูดคุยกับเราในตอนนี้นะคะก่อนอื่นเลยช่วยแนะนำตัวให้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็อาจจะเล่าให้ฟังด้วยว่าคุณลิซเนี่ยไปรู้จักกับทุน Women in STEM ได้อย่างไรได้ค่ะค่ะก็สวัสดีทุกคนนะคะชื่อลิซนะคะลิซศรีสุวรรณตอนนี้ก็เป็นนักเรียนทุนนะคะในโครงการ Women in STEM นะคะศึกษาชั้นปริญญาโทอยู่ที่มหาวิทยาลัยลิเวอร์พูลจอห์นโมสนะคะสาขาวิชา International Public Health ค่ะแล้วก็ส่วนรู้จักทุนนี้ได้ยังไงคือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญมากๆเลยเพราะว่าตอนที่ทำงานอยู่ที่เมืองไทยค่ะมีเพื่อน forward อีเมลมาให้แล้วก็บวกกับตอนนั้นเรามีความสนใจที่จะเรียนต่อชั้นปริญญาโทอยู่แล้วในสาขาเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะก็เลยมีโอกาสได้เปิดดูข้อมูลเกี่ยวกับทุนนี้แล้วปรากฏว่าโอเคเขาก็เปิดในสาขา Public Health พอดีก็เลยไม่ลังเลเลยค่ะที่จะสมัครเพราะว่าเป็นทุนด้วยแล้วก็ได้มาเรียนที่ประเทศอังกฤษด้วยค่ะค่ะแล้วไม่ทราบว่าอยู่ได้กี่ปีแล้วคะเนี่ยประมาณ 3-4 เดือนค่ะเพิ่งจบเทอม1ไปค่ะอ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างคะสำหรับกระบวนการการเรียนแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ที่ UK ค่ะค่ะก็เดี๋ยวเล่าการเรียนก่อนละกันเนาะการเรียนตอนนี้ก็ผ่านไป1เทอมค่ะเพราะฉะนั้นก็ทุกอย่างก็ค่อนข้างลงตัวมากขึ้นเริ่มปรับตัวได้มากขึ้นค่ะแต่ว่ามันก็มีหลายๆอย่างที่ต้องพัฒนาเนอะเพราะว่าอย่างแรกเลยภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นภาษาหลักของเรามันก็จะมีความยากในระดับหนึ่งแล้วก็บวกกับปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษค่ะเป็นหลักสูตร1ปีเนาะเพราะฉะนั้นเนื้อหามันจะค่อนข้างแน่นมากๆแล้วก็ assignment แต่ละอย่างเขาก็จะมีจุดประสงค์ในการประเมินเราอย่างเงี้ยค่ะในdimension ที่แตกต่างกันออกไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายาม catch up ให้ทันเพื่อนๆโดยเฉพาะเพื่อนๆ home student ซึ่งเขาจะคุ้นชินมากกว่าเราอยู่แล้วค่ะก็ต
อนนี้ก็เพิ่งจบเทอม1ไปนะคะอยู่ในเทอมที่2แล้วก็สอบเสร็จไปหมดแล้วเกรดออกไปหมดแล้วค่ะแล้วก็เมื่อจบเทอม2ก็จะเข้าสู่เทอม3เป็นเทอมสุดท้ายซึ่งหลักๆก็จะเป็นการเขียน dissertation ซึ่งจะมีความสำคัญมากที่สุดค่ะค่ะค่ะส่วนเรื่องค่ะเรื่องความเป็นอยู่ก็อยู่ที่ลิเวอร์พูลก็ดีค่ะเพราะเป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่มากเวลาเราจะไปห้องสมุดไปตึกเรียนไปซิตี้เซ็นเตอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกๆอย่างมันสามารถที่จะเดินไปถึงกันได้หมดเลยเพราะฉะนั้นก็ประหยัดเงินด้วยค่ะแล้วก็มีคอมมูนิตี้คนไทยเล็กๆอยู่ที่นี่ด้วยแล้วนอกเหนือจากคอมมูนิตี้คนไทยแล้วแน่นอนนะเราไปอยู่คนเดียวเราก็อยากจะแบบว่าใกล้ชิดกับคนที่มาจากประเทศเดียวกันกับเราแต่ว่าจากที่คุณเพิ่งเล่าให้ฟังเนี้ยทุนเนี้ย Women in STEM เนี่ยเขาก็มีให้แทบจะรอบโลกเลยซึ่งได้ติดต่อกับเพื่อนๆที่ได้รับทุน Women in STEM คนอื่นๆบ้างไหมคะค่ะก็ความโชคดีก็คือว่าทุน Women in STEM เนี่ยค่ะมาเรียนที่มหาวิทยาลัยเดียวกันเนี่ยมาทั้งหมด5คนจาก Southeast Asia ค่ะก็มีทั้งมาเลเซียอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนามแล้วก็มีคนไทยค่ะก็มีนัดแคชอัพกันอยู่เรื่อยๆค่ะเพราะว่าเนาะอย่างที่บอกว่าเราเป็นคนไทยไม่เคยมาเรียนต่างประเทศอะไรเงี้ยเราต้องการซัพพอร์ตอยู่ตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะมีการนัดไปทานข้าวหรือว่าอย่างสัปดาห์ที่แล้วก็วันเกิดเพื่อนคนหนึ่งก็มีเบิร์ธเดย์ปาร์ตี้กันไปแล้วก็วันศุกร์นี้หลังสอบเสร็จก็จะมีนัดไปทานข้าวกันค่ะก็รู้สึกว่าอบอุ่นดีนะคะย้อนเวลากลับไปสักนิดนึงนะคะทำไมถึงเลือกที่จะสมัครทุนของ Women in STEM คะคือหลักๆเลยค่ะในการเลือกสมัครทุนนี้ค่ะจริงๆมันมีอยู่3เหตุผลหลักๆเลยอันที่1เลยคือว่าทุนนี้เปิดในสาขาที่เราอยากเรียนก็คือเรื่องของ Public Health เพราะว่าเราอยากพัฒนาความรู้ทางด้านนี้ค่ะในตอนที่เรียนปริญญาตรีมาเนี่ยความรู้เราค่อนข้างที่จะจำกัดมากๆเกี่ยวกับการพัฒนาสุขภาพหรือว่าการพัฒนาการเข้าถึงบริการสุขภาพเชิงนโยบายอะไรเงี้ยค่ะทำให้เราเนี่ยอยากเรียนแล้วบังเอิญทุนนี้ก็เปิดพอดีด้วยค่ะก็เลยตัดสินใจสมัครส่วนข้อที่2ก็คือคุณค่าของทุนอย่างที่หลายๆท่านกล่าวไปแล้วว่าทุนนี้ให้คุณค่ามากๆโดยเฉพาะกับผู้หญิงแล้วมากไปกว่านั้นคือ British Council เนี่ยให้เกียรติแล้วก็เคารพในการตัดสินใจก็คือคำว่าผู้หญิงก็คือใครก็ตามที่ identify ตัวเองว่าเป็นผู้หญิงก็ eligible ในการสมัครทุนนี้ทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็บวกกับในตอนนี้ค่ะมันก็จะมี SDG goal เนอะซึ่งเป็น global commitment ซึ่งหนึ่งในข้อนั้นก็คือเรื่องของ gender equality ซึ่งคุณชดามาศก็ได้กล่าวไปแล้วว่าก็คิดว่าในทุนนี้ค่ะก็สามารถที่จะ contribute ในส่วนของ SDG goal ในส่วนนี้ได้ด้วยแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของทุนเต็มจำนวนซึ่งเต็มจำนวนในที่นี้ก็คือเต็มจำนวนจริงๆค่ะก็ถือว่าเป็น3ข้อที่เป็น3เหตุผลหลักในการตัดสินใจสมัครทุนนี้ค่ะที่แบบว่าจะต้องทุนนี้เลยนะคะโอเคคราวนี้เนี่ยถ้ากลับไปในช่วงนู้นเนี่ยนะคะที่กำลังสมัครทุนนี้อยู่เนี่ยกระบวนการมันเป็นอย่างไรบ้างคะช่วยเล่าให้ฟังโดยคร่าวๆได้ไหมคะจะต้องส่งเอกสารไปเห็นคุณบอกต้องส่ง apply เข้าไปที่ตามสถาบันเลยถูกไหมคะใช่ค่ะก็อย่างที่คุณพึ่งเนาะได้กล่าวไปแล้วนะคะก็จะเวลามาสมัครเรียนที่อังกฤษอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีสเต็ปแรกอยู่แล้วสเต็ปแรกก็คือการสมัครโดยตรงเข้าไปที่มหาวิทยาลัยโดยที่คิดว่าสิ่งพาร์ทที่สำคัญที่สุดคือการเขียน personal statement ค่ะในการเขียน personal statement เนี่ยเราจะต้องชัดเจนกับตัวเองให้ได้เลยว่าทำไมเราถึงอยากเข้าไปเรียนแล้วจะเข้าไปเรียนอะไรแล้วก็คิดว่าเราจะได้อะไรจากการเรียนในคอร์สนี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถ้าให้แนะนำเพิ่มในการเขียน personal statement คือถ้าเป็นไปได้อะไรเงี้ยค่ะในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยหรือว่าหลักสูตรที่เราจะสมัครเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยคือเขาจะมีข้อมูลของหลักสูตรที่เราจะเข้าไปเรียนอยู่แล้วเขาจะมีรายวิชาเลย1 2 3 4 5มีวิชาอะไรบ้างแล้วก็ถ้ายิ่งไปกว่านั้นคือเราสามารถที่จะดูacademic supervisor เนอะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาทำ research เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างแล้วถ้าเป็นไปได้เราก็ใส่เข้าไปเพื่อให้คณะกรรมการเนี่ยเห็นว่าเราทำการบ้านก่อนที่เราจะ submit ตัว personal statement เข้าไปมันจะแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของเรามากขึ้นได้ค่ะโอเคก็คือค่ะกระบวนการก็คือจะต้องมีการเขียน personal statement ซึ่งกำลังจะพอดีเลยว่าคิดว่าค
คุณลิสเนี่ยได้รับทุนน่ะเพราะว่าทำอะไรถึงแบบไปโดนคณะกรรมการนะคะอย่างที่คุณลิสก็เล่าไปนะคะว่าก็จะต้องเชื่อมโยง personal statement นะคะอิงกับ syllabus แล้วก็อิงกับสิ่งที่ academic advisor เนี่ยกำลังวิจัยอยู่ด้วยหรือว่าความexpertise ของทาง academic advisor นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณลิสทำใช่ค่ะนะคะอ่ะมีอื่นๆอีกไหมคะขั้นตอน personal statement เสร็จละค่ะก็แล้วก็เมื่อเราผ่านขั้นตอนของมหาวิทยาลัยค่ะเราก็จะได้รับตัวoffer มาเนาะ offer ก็อาจจะเป็น conditional หรือ unconditional ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าeligibility ของเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็เมื่อเราได้ตัว offer มาแล้วเนี่ยเราก็จะเข้าไปสู่ขั้นตอนที่2ก็คือการสมัครกับทุนนะคะซึ่งพอมาสมัครกับทุนเนี่ยเราก็จะต้องมีตอบคำถามให้ทางคณะกรรมการที่พิจารณาทุนของ British Council เนี่ยค่ะอยู่2ชุดคำถามหลักๆก็คือ1ในเรื่องของทำไมเราสมควรที่จะได้รับทุนนี้แล้วก็อันที่2ก็คือเป็นเรื่องของ financial aid ซึ่งโดยส่วนตัวคิดว่าทั้งสเต็ปแรกในการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยหรือว่าอันที่2เป็นการสมัครเกี่ยวกับทุนเนี้ยค่ะมี4ข้อที่เราจะต้องตอบคำถามให้ได้เลยคือว่าเราจะต้องรู้ว่าสิ่งที่เราต้องการเนี่ยคืออะไรหรือว่า long term goal ของเราเนี่ยคืออะไรเนาะแล้วก็อันที่2ก็คือว่าทำไมเราถึงอยากไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษทำไมถึงไม่เป็นประเทศอื่นหรือว่าทำไมเราไม่ continue ที่จะเรียนต่อที่ประเทศไทยเนี่ยค่ะต้องตอบคำถามนี้ให้ได้แล้วก็อันที่3ทำไมเราถึงสมควรได้รับทุนอะไรที่ทำให้เรา unique หรือว่า outstanding ออกมาเนาะโดยส่วนตัวคือคิดว่าการเขียนเอกสารพวกนี้สำคัญมากๆเพราะว่าอย่างตอนเรียนปริญญาตรีอะไรเงี้ยค่ะเกรดเราก็ไม่ได้ outstanding แบบ A หมดทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยไม่ใช่เพราะฉะนั้นคิดว่าเอกสารต่างๆที่เราเขียนไปเนี่ยมีความสำคัญมากๆแล้วก็ข้อที่4ท้ายที่สุดเนี่ยสำคัญที่สุดก็คือว่าสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยเราจะสามารถ contribute ประโยชน์กับสังคมหรือว่าสามารถที่จะช่วยให้เราเนี่ย reach goal ของเราเนี่ยได้ยังไงบ้างซึ่งข้อ4เป็นข้อที่สำคัญมากที่สุดในความคิดของตัวเองค่ะโอเคสรุปแล้วเนี่ยเอกสารแนบเนี่ยอย่างเช่นเกรดตอนจบไฮสคูลหรือว่าจบปโทเนี่ยก็ไม่ได้สำคัญเท่ากับการที่จะสะท้อนออกมาถึงวิสัยทัศน์ในอนาคตส่วนตัวของเรานะคะอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับน้องๆอาจจะเป็นรุ่นพี่ของเราก็ได้นะที่สนใจอยากจะสมัครทุนปีนี้เนี่ยนะคะคุณลิสมีข้อแนะนำอะไรบ้างในการเตรียมตัวหรือว่าอาจจะแชร์เป็นเคล็ดลับนะคะว่าจะต้องอย่างไรดีเพื่อที่จะได้ทุนสำหรับปีนี้ค่ะอาจจะรวมไปถึงผู้สนใจสมัครจากประเทศอื่นๆก็ได้ในอาเซียนค่ะค่ะก็เคล็ดลับเนาะก็ถ้าเป็นจากตัวลิสเองก็จะแนะนำว่าเราจะต้องชัดเจนใน4ข้อที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้ค่ะเวลาเราเขียนอะไรอย่างเงี้ยให้สติ๊กอยู่กับสโคปในการเวลาเราตอบคำถาม4ข้อนั้นจะทำให้เราแบบไม่ออกนอกกรอบอะไม่ digression นะคะเราทำให้เราเขียนออกมาเนี่ยแล้วกรรมการอ่านเนี่ยจะเข้าใจในตัวเราแล้วก็เข้าใจถึงจุดมุ่งหมายในตัวเราได้อย่างชัดเจนนะคะแล้วก็อันที่2เป็นเคล็ดลับที่ได้มาจากเมเนเจอร์ที่เขาดูแล international student จาก Southeast Asia ซึ่งเขาเนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่าเขาจะเป็นด่านแรกในการคัดเลือกใบสมัครของเราเนี่ยค่ะก่อนที่จะเอาเอกสารของเราเนี่ยไปให้แต่ละคณะอย่างนี้ค่ะเขาแนะนำว่าเวลาเตรียมเอกสารอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้เตรียมแล้วก็ทำด้วยตัวเองเนาะก็คือเขียนออกมาด้วยความรู้สึกแล้วก็ตัวตนของตัวเองพอแทนไม่อยากให้หลีกเลี่ยงการที่ไป copy หรือว่าการคัดลอกมาจากอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถที่จะช่วยได้ค่ะโอเคได้เลยค่ะคราวนี้นะคะอยากจะถามถึงความท้าทายที่สุดเลยในกระบวนการทั้งหมดในการสมัครทุนเนี้ยมันคืออะไรที่มันท้าทายที่สุดแล้วก็ผ่านความท้าทายตรงนั้นเนี่ยไปได้อย่างไรค่ะก็ความท้าทายแรกเลยนะคะเนื่องจากว่าตัวเองอะค่ะไม่เคยสมัครเรียนต่อต่างประเทศเพราะฉะนั้นเราจะไม่คุ้นชินกับการเขียนเอเซหรือว่าการเขียน personal statement มาก่อนเลยเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องยากมากเลยถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นนะคะแต่
แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ทำได้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันมีอยู่บนอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าคืออินเทอร์เน็ตเป็นสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ว่า structure ในการเขียนเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่า content เนี่ยควรจะต้องเป็นสิ่งที่เราคิดเองแล้วก็มาจากตัวตนของตัวเองจริงๆค่ะแล้วก็ความท้าทายอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากทุนนี้ค่ะเป็นทุนที่เปิดสำหรับหลายประเทศมากๆใน Southeast Asia เนาะแล้วโดยเฉพาะอย่างอันนี้ก็ได้ฟังมาจากเมเนเจอร์เหมือนกันว่าอย่างประเทศอินโดนีเซียอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเป็นทุนเป็นประเทศที่ให้ความสนใจในการสมัครทุนในปีหนึ่งก็จะมีแบบหลายๆพันแอปพลิเคชันสมัครเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือการตั้งใจเขียนทุกๆอย่างที่ทางมหาวิทยาลัยหรือว่าทาง British Council เนี่ยต้องการเพราะว่าอย่าลืมว่าคณะกรรมการเนี่ยเขาไม่ได้มารู้จักตัวตนของเราคือเขาจะรู้จักเราผ่านงานเขียนของเราอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากให้เวลาเขียนเอกสารอะไรก็ตามเนี่ยค่ะให้ตั้งใจแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะประมาณนี้ค่ะแล้วก็คำถามสุดท้ายเลยนะคะคุณลิสได้แสดงถึงความต้องการนะคะหลังจากที่สำเร็จการศึกษาไปให้กับคณะกรรมการและสะท้อนเข้าไปนะคะเขียนเข้าไปใน personal statement ซึ่งได้ชนะใจคณะกรรมการคุณลิสถึงณตอนนี้อยู่ที่ลิเวอร์พูลกำลังศึกษาต่อนะคะคราวนี้บอกพวกเราได้ไหมคะว่าหลังเรียนจบแล้วเนี่ยวางแผนไว้ว่าจะทำอะไรต่อไปค่ะก็สิ่งแรกเลยหลังจากเรียนจบเนาะก็อยากต่อยอดงานวิจัยที่ทำอยู่ตอนนี้ค่ะที่ทำร่วมกับซูเปอร์วิเซอร์ที่มหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะเพราะว่างานวิจัยที่เราทำอยู่ตอนนี้ถึงแม้ว่าเราเรียนที่ประเทศอังกฤษแต่ว่างานวิจัยที่เราทำเนี่ยเราจะทำในคนไทยซึ่งก็เป็นแอเรียที่เราสนใจก็คือศึกษาในบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศอะค่ะเพราะว่าเราเล็งเห็นว่าอุปสรรคในการเข้าถึงบริการสุขภาพเนี่ยมันมีปัญหาอยู่กับในคนกลุ่มนี้ค่อนข้างพอสมควรเพราะฉะนั้นเราเลยอยากรู้ว่าจริงๆอุปสรรคในการเข้าถึงบริการสุขภาพในแต่ละคนเนี่ยค่ะมันมีจริงๆไหมแล้วถ้ามีเนี่ยมีความแตกต่างกันหรือเปล่าเพื่อที่จะเป็นข้อมูลสำคัญในการพัฒนาเชิงนโยบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ากลับไปก็ตั้งแต่ตอนแรกว่าเรามีโกที่จะพัฒนาระบบบริการสุขภาพเนี่ยค่ะให้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นก็คิดว่างานวิจัยเล็กๆอันนี้ก็จะเป็นฟาวนเดชั่นที่สำคัญในการพัฒนาแล้วก็ต่อยอดได้ในการพัฒนาเชิงนโยบายอะค่ะชื่นชมมากๆเลยนะคะคุณลิศศรีสุวรรณขอให้โชคดีนะคะกับงานวิจัยกับการศึกษาตรงนั้นจบแล้วกลับมาพัฒนาประเทศเราต่อไปนะคะขอให้โชคดีมากเลยนะคะซึ่งสิ่งที่คุณลิศอยากจะทำเนี่ยมันก็สอดคล้องนะคะกับสิ่งที่ดร.ชรามาศได้เกริ่นถึงเหมือนกันนั่นก็คือเรื่องของ SDGs นะคะ UN เนี่ยพร้อมกับอาเซียนเองเนี่ยเขาก็พูดกันเรื่อยๆนะว่า no one left behind ก็คือนโยบายทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องครอบคลุมทุกคนนะคะขอบคุณคุณลิศ ศรีสุวรรณค่ะเอาละค่ะอย่าลืมนะคะเราเปิดโอกาสให้คุณถามคำถามเข้ามาจะถามคุณพึ่งจาก British Council Thailand ก็ได้หรือว่าอยากจะถามคุณลิสก็ได้เช่นเดียวกันนะคะส่งกันเข้ามาที่ Q&A กันได้เลยซึ่งตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปรับฟังกันนะคะเป็น presentation จากเจ้าหน้าที่แล้วก็อาจารย์จากสถาบันมหาวิทยาลัยในสหราชอาณาจักรนะคะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับทุน Women in STEM นะคะที่เปิดรับสมัครอยู่ณตอนนี้ขั้นตอนการสมัครเป็นอย่างไรรายละเอียดทั้งหมดเลยนะคะ Into the university presentations now and first up we are going to be hearing from the representatives of Brunel University London. We have with us Mohammed Alam who is the Senior Development Officer. We also have with us Haroon Riaz, International Student Recruitment. So over to you both. Please tell us more. Okay, thank you for that lovely introduction. It's really appreciated. Okay, good morning from the UK and from Brunel University London. Wonderful to be here to present a exceptional opportunity for women at British universities.
Unfortunately, my Thai isn't as great, so I'll stick to English throughout. I'm not sure how Harun's Thai is. So yeah, we'll see when he presents. So as I said, we are delighted to be partnering with British Council, and this is the second time we are delivering this Women in STEM program. Last year, we were honoured to support 8 women from South Asia. So they are currently engrossed in their studies, and they are exceptional women, I would say, and they already have stories to tell us, amazing stories to tell us, not least our candidates from Afghanistan who had to join us amidst the changing circumstances in Afghanistan. So yeah, amazing stories. So we are delighted to be part of this. So in terms of what we are providing, so we are providing 5 scholarships across our across the 8 programs, 8 courses. There on your right, you will see our last year's scholar, Nashra Mustafa from Bangladesh. And she if you click on our website, brunel.ac.uk/scholarships, and scroll down to the British Council scholarships, you will find a video there of her presenting the opportunity and her experiences. So I'd encourage you to go there, visit there, and find out more about the scholarships. So in terms of what we are offering, it's 5 scholarships, as I said, across MSc Sustainable Electrical Power, MSc Renewable Energy Engineering, MSc Water Engineering, MSc Environmental Management, MRes Environmental Science. So this is a research program, full-time research program, and then MSc Sustainability, Entrepreneurship and Design, MSc Public Health and Health Promotion, and MSc Disease Mechanism and Therapeutics. So these are open to our applicants from Cambodia, Indonesia, Laos, Malaysia, Myanmar, Philippines, Thailand, and Vietnam. And the deadline is 25th of March, so it's pretty soon. So I'd encourage you to go and visit our website, find out more. The website is at the bottom. It's a bit complicated, but just go to brunel.ac.uk/scholarships and scroll down to British Council Scholarships for Women in STEM, and you'll find more details. Next slide, please. Okay, so in terms of some tips, so as I said, go straight there, go straight to our website and find out more about the scholarships and what we're offering. So start early. I know it's the deadline sounds some way off, a few weeks off, but you'll realize that the time just goes very quickly. So look through the course outlines properly and look at them properly and find the one that most suits you. We can only accept 1 application per applicant, so please make sure that the course that you are applying for is the course that you really want to take up, and so make sure you meet the eligibility criteria, both for the Women in STEM scholarship as well as the specific course. So yes, so I would suggest that you look at the course criteria properly, as well as the scholarship criteria, and you make sure you meet those criteria. You can't imagine how many people, how many applications we get, and we have to reject just because they did not read the eligibility criteria. So please do that properly and ensure you meet those criteria. And the first thing I would say is make an application. So you've read through the course outline, you feel that this is the course for you, you make an application to Brunel first. Yes. Not the scholarship application, but make an application to Brunel to study the course at Brunel. We can't accept an application if you do not have an offer at Brunel. So please do make an application as early as possible to Brunel first.
Then read through the scholarship application. The whole of the scholarship application is available for you to view. So read through the entire application and make sure you know what will be required. And in terms of some of the things that we want from you, apart from your information about your education and so on, why you have chosen Brunel and the course that you want to study, and how can Brunel help you in meeting your ambitions, your career aspirations. Yeah, so that's one key question. Why Brunel, and the particular course that you've chosen, is that the ideal course and institution for you to fulfill your ambitions. And so that's 1 and 2 actually, how studying at Brunel will help your career. Number 3, tell us how amazing you are. Tell us, yes, tell us about your experiences, what you have achieved to date, and why you deserve this scholarship. Yes, tell us how amazing you are. And finally, tell us how you will inspire other women in your country. Not just women, men as well. You know, we are inspired by your stories. Okay. So tell us how you will inspire others and become an ambassador for STEM and women in your country and around the world. So that's a few tips on the application process for Brunel and the sort of the things to include in your application. So Harun, I'll pass it on to you and to tell us about why they want to choose Brunel. Sure. Thank you, Mohammed. I'll keep this brief. I know there's a schedule I'll stick to, so I'll go through this quite briefly. But as Mohammed mentioned, it might be a good idea just to give a very brief overview of Brunel, and for those who are attending today and are interested in applying for the scholarship, just so they have a little bit more information about us. Again, I'll just touch on each slide so as not to take up too much time or overdo the PowerPoint for today. If we can go to the next one, please. Just a quick introduction to who Brunel is, what Brunel is. Brunel is not named after a town or a city. It's named after a very famous British engineer from many years ago. This is his statue on our campus as well. So if you wonder about Brunel, where we started from, this is it. In terms of, next slide, please. In terms of Brunel's global recognition, it's obviously a very well-known university around the world. In the QS rankings, we're comfortably sitting in the top 370 in the world, which puts us around about the top 40 in the UK. Brunel's a university with a massive international outlook. We're actually one of the top 30 most international universities in the world. We have students from all around the world, and we have partners, and we work with universities and government and embassies in every corner of the world. So coming to Brunel, you're coming to a very true international university. Next slide, please. Thank you. And within this, you'll find your courses you're attending and the courses you're studying on all come very highly accredited and highly ranked. So when you go into your future career and do the wonderful things that I know you will all be doing, this will it will definitely be a university can help you set you up on the right path here. A little bit about location. I think this is quite a big point, and you've got a wonderful mix of universities here today and who are based all around the UK. Brunel is based in London. We're very unique in that we actually have a big, beautiful campus here in West London. So Brunel is a university that truly gives students the best of both the campus in life and the campus environment, which is an amazing opportunity here in the UK. But also being in a city like London gives you access to, again, one of the most international, diverse and amazing cities in the world. So we find the location is a huge plus for Brunel, and it will really mean that your time in the UK, you can make the most of it in both academically and socially and in terms of your career and your work and your networking. It really benefits all angles here. The next few slides are just a few nice pictures of the campus, and we can go through the location slides all in one. And we'll go through them. This is our lovely campus here. We can skip through this one as well, sorry. And this one. We can skip through this one and this one.
Here we go, language options. So this is quite an important thing. As part of your application to study at university, you'll also need to meet the English language requirements of your offer. So here at Brunel University, we have several options to help you and assist you in this. The most common, and what I'm sure a lot of you are already familiar with, is what's known as the IELTS. So this is something we can accept, and all universities can accept. Brunel also has our own online English language test, which we hold most Fridays virtual. It's much cheaper than IELTS as well, and it's a wonderful option for all the students today who are obviously very keen on studying here at Brunel. If you are struggling with your English language options, we have both online and on-campus pre-sessionals, and we're still able to accept the Duolingo, which is again another option for students who are looking to meet that English language requirement. We have our own dedicated English language department here at Brunel who can help you with all of these options, choosing the right test for you, and coaching you through to the next steps. Next slide, please. Thank you. The Brunel English Language Centre, as well as helping you prior your study, once you've enrolled, we have a wide range of free in-sessional courses available to you, which you can use to help with your academic English, presentation, dissertation writing. The support you get is not just before you join a university, it's a huge amount of support offered to you throughout your whole time in university as well. Next slide, please. Next slide, please. Next slide, please. I think we'll skip the video. It's a little bit longer. I don't want to take up too much of my colleagues' time, so we maybe go to the last slide now. Perfect. In terms of applying, as Mohammed mentioned previously, you will need to have an offer first. Now, with the deadline for the scholarship being the 25th of March, which is obviously coming up in a few weeks' time, what I do recommend everyone here, if you're interested in applying to Brunel and you haven't done so yet, please do apply as soon as you can. And my contact details on the next slide. Please feel free to let me know once you've applied. And what I can do is I can prioritize your application, so that it usually takes at Brunel around about 3 to 4 weeks to get an offer. Obviously, if you're applying now, that might make your scholarship a bit tight deadline-wise. So please feel free to drop me a WhatsApp or an email, and just let me know your ID number of it once you've applied, and I'll make sure that we're able to process your application instantly. And that means that hopefully everybody who is interested in taking up this wonderful opportunity and applying for Brunel, hopefully we'll be able to get all your offers out in time so that you can make the application. And obviously, as Mohammed mentioned, there's still a scholarship application to make, and there's still questions to answer in that as well. So we want to give you all the time and support you need there. But essentially, yes, please do reach out to me. And if you do have any more questions about the university or about the awards and the scholarship option, please do feel free to reach out to me, and I'm here to help, and I'm here to make everything a little bit easier for you all. Thank you so much to Mohammed and Haroon from Brunel University, London. Great stuff there, very helpful, and appreciate it. And I do hope you get to read many awe-inspiring applications telling you how amazing they are. All right, thanks. เอาละค่ะเราก็ได้ฟังไปนะคะ presentation จากสถาบันแรกมหาวิทยาลัยแรกนั่นก็คือ Brunel University อยู่ที่ลอนดอนเลยนะคะเขาก็ได้ให้รายละเอียดว่าทั้งหมดเนี่ยสำหรับ Women in STEM มี5ทุนนะคะสามารถที่จะเข้าไปดูได้เลยที่ลิงก์ของทางสถาบันแล้วก็สครอลลงไปนะคะคลิกเข้าไปมันจะมีสำหรับทุน British Council โดยเฉพาะแล้วก็จะต้องดูให้ดีนะคะว่าสนใจคอร์สไหนเพราะว่า1ท่านเนี่ยสามารถที่จะ apply แค่1คอร์สเท่านั้นนะคะแล้ว deadline เนี่ยก็คือวันที่25เดือนนี้นั่นเองนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยท่านที่2ก็คือคุณฮารูนเนี่ยก็ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับสถาบันนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขาก็ถามไว้อยู่เหมือนกันนะคะว่าทำไมถึงเลือกสถาบันของเขานั่นก็คือทำไมถึงเลือก Brunel เราก็ควรที่จะทำความเข้าใจแล้วก็รู้จักให้มากยิ่ง
ขึ้นสถาบันนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยรายละเอียดที่น่าสนใจหลายๆคนกลัวเรื่องภาษาอังกฤษกลัวว่าจะโทรอีกไม่ถึงอย่างนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีออปชันหลายออปชันอยู่เหมือนกันแล้วเขาก็พร้อมที่จะช่วยนะคะแล้วก็ฝากไว้ด้วยเนาะเป็นcontact details ของคุณฮารุนสามารถที่จะ WhatsApp ไปถามเลยนะคะเขาบอกจะเร่งกระบวนการให้ด้วยซ้ำไปนะคะนั่นก็คือมหาวิทยาลัยบรูเนลอยู่ที่ลอนดอนนั่นเองค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่มหาวิทยาลัยที่2นะคะ Teesside University ค่ะ We have with us Luke Kumiski, International Recruitment Assistant and Scholarship Lead, is going to tell us more about Teesside University. Over to you, Luke. Thank you very much for the lovely introduction. Yes, as you've said, I'm Luke Kumiski. I'm the International Recruitment Assistant and Scholarship Lead here at Teesside University. I've been at the university just under 3 years now. I'm also alumni of the university, so I'm really well placed to talk about all our USPs, all our scholarships, and I hope you enjoyed the presentation. Next slide, please. So Teesside University, we've definitely got a really good international community. We've got a long history of recruiting students from across the world. We were built on an institutional mission to transform the lives and economies, and this mission permeates across the whole world. We're immensely proud to have a strong South and Southeast Asian campus community, and this is growing year on year. Next slide, please. So in terms of the reputation of Teesside, we're nearly 100 years of history of teaching, learning and innovation in education. We're ranked in the Times Higher University rankings with the University of the Year for Social Inclusion this year, which is a great accolade to have. As well as that, we've got a corporate partnership with Adobe. We're the first Adobe Creative Campus in Europe, and that happened last year. So we've got some really good statistics and metrics and rankings here at Teesside. Next slide, please. So where are we? We're in the northeast of England, and we have a campus just in the town of Middlesbrough, which is almost city size. As well as that, we have some really good direct connections to all the major cities across the UK. So direct trains to Liverpool, to London, to Leeds, to York. As well as that, we've got some really good hidden gems. As you can see in the 4 pictures on the right here, we have lovely seaside towns. We've got national heritage sites. The Rosebery Top and sort of a national walk for all, and a lot of our students actually take part and join and go and climb up the top end, which is amazing to see. And again, another really lovely seaside resort at Whitby. Next slide, please. In terms of the support on offer for our students, we really try to take care of them. One of the most important priorities we have is mental health and wellbeing. So we have a dedicated 4-person team, the mental health and wellbeing team, and they're able to provide students who have mental health problems with individualized plans throughout their studies to take into account and try and support their mental health needs. As well as that, safety is a massive concern of ours in terms of having a Safe Zone app. So I'd advise you when you actually come to study with us that you download the app. It's really easy, and if you're ever in a situation where you feel need some support, we have a 24/7, 365-day security team, all of which are first aid trained and will be in minutes to support you. As well as that, we really care about the health, faith and well-being of our students. We have dedicated prayer rooms separated for both men and women if requested. We have wudu prayer facilities as well, and we've got a dedicated faith advisor who has connections with all the religions from our students and connections to all the faith leaders in the community. Next slide, please. So I just want to touch slightly on tuition fees and payments for students who maybe are unlucky in receiving the Women in STEM programme. I don't want you to be deterred because we've got some really attractive and affordable prices, and I'm going to touch on other scholarships we have as well. So if you're an undergraduate, it's £14,000 a year. If you're a postgraduate, it's £14,000. If you're in a 2-year programme, so this takes into account an advanced practice element where you have a practical internship or research internship, that'll be £17,000 a year. In terms of your tuition fee deposits, most students need to pay £4,000 and then get the CAS number. However, if you're STEM scholar, it's completely covered and you don't have to worry at all. Next slide, please. I want to touch upon our university accommodation. We've got a number of different brilliant sites, and the most, I'd say the most really premium accommodation is the Cornell Quarter.
And this is where our women in STEM students actually are given places. Before they come, we allocate places to the Cornell Quarter, our newest and best building. It's got a private gym, laundry facilities, cinema room, all ensuite rooms as well. So it's a really, really great place to be in. Next slide, please. So what are you here for? The British Women in STEM scholarships. Last year we had 9 students, I believe the highest in the sector, from South Asia. And if you go on to the next slide, please. Sorry, the next slide, one after, please. So for the scholarship, we need students to be from one of the following nationalities. Obviously, Thailand is on there. Some of the eligibility is that you can't have studied previously at degree level in the UK or lived recently in the UK. You must also not be receiving any sort of financial funding from any other source apart from the British Council. And these are the courses that we're offering. So students need to apply to a 1-year master's programme in September 2022 in one of the following programmes. So environmental management, sustainable innovation, advanced medical biosciences, microbiology, applied artificial intelligence, applied data science, or Master of Public Health. So you've got a really, really good wide variety of courses there from our School of Business and Law, and there's an amazing amount of courses there really. So I'd encourage you to have a look. If you type in Teesside University Women in STEM, it'll come up with a dedicated page to see all these courses, and you can have a look at the course information and go from there really. Next slide, please. So how to apply. So firstly, you need to apply to one of the courses I've just mentioned and make an academic application to Teesside University. As well as that, we have a dedicated Women in STEM scholarship page. You must complete a separate application on there. As well as this separate application, it's not only collecting your basic information, but it's also going to take into account your motivations for applying for the scholarship. We want you to be able to demonstrate how you're going to use this scholarship meaningfully as to inspire the next generation of women in STEM. The deadline for applications is 5 PM on the 31st of March, and it's likely that successful applicants will be notified by late May, early June. As you can see on the right, these are our current women in STEM scholars. We have students from Bangladesh, 2 from Pakistan. We have students from India, Sri Lanka, and Afghanistan as well. And I've met them all. We do a really, really good premium service when they come, they meet me. I'm a sort of mentor throughout their experience. And this is what Women STEM Scholars 2022 will receive. And to me, they've said they've really, really enjoyed the studies and the courses so far. Next slide, please. I also wanted to touch on some other scholarships. So if you're unfortunate in receiving the Women STEM programme, we have a number of other scholarship opportunities available. Firstly, we have the International Development Scholarship. So several £3,000 awards are on offer to students from over 40 specific countries. And this is to ensure that we have a really, really diverse international cohort in our university. As well as that, we've got the Global Excellence Scholarship. So this scholarship applies if you exceed our entry requirements, you'll automatically be given a £2,000 tuition fee reduction. And if you're on an undergraduate course, you get £1,000 off for each following year as well. Next slide, please. As well as that, we have the Vice Chancellor Scholarship. There's our Vice Chancellor, Professor Paul Croney, there with some of our brilliant students. We award 30 each year, £5,000 each for outstanding students who can become future global leaders. And last but not least, we also have a family loyal discount. If you're studying with a brother, a sister, mother, or father, you also get a discount for being a family as well. Next slide, please. So what are we looking for in terms of our women in STEM applicants? Well, firstly, we want you to showcase your outstanding academic ability. You know, we want the best and brightest here at Teesside. As well as that, we want you to show how you've previously helped young women in meaningful careers and how you use the scholarship to inspire the next generation in your respective country. And last but not least, we want for you to represent us in internal, external events and be ambassadors for our mission. Every year we host a Vice Chancellor Scholarship award ceremony where you can meet other scholars, where you can meet our management, and where you can celebrate your achievements. Next slide, please. Here's some contact details if you ever need any support. I run the National Scholarships inbox, so if you've got any questions at all, please just email the top email address there. And thank you very much for having me. I look forward to the Q&A event. Excellent. Thank you very much, Luke of Teesside University. Lots of valuable information there for the participants joining us for this webinar. เดี๋ยวจะไม่สรุปเยอะนะคะเพราะเวลาน้อยเหลือเกินแล้วก็คำถามเนี่ยเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยแต่ว่าสไลด์ก่อนสุดท้ายเนี้ยที่ว่าเขากำลังมองหาอะไรอยู่นะคะในการ apply เข้าไปเนี่ย
3 อย่างชัดเจนเลยก็คือจะต้องแสดงให้เห็นนะคะถึง academic ability ว่า outstanding แล้วก็จะต้องมีความอยากจะที่ inspire generation ต่อไปด้วยนะคะแล้วสิ่งสำคัญสุดท้ายก็คือจบจากสถาบันของเขาแล้วเนี่ย T-side แล้วจะสร้างชื่อต่อยอดให้กับสถาบันได้อย่างไรนะคะอันนี้จะต้องออกมานะเวลาไปสมัครเข้าสู่ T-side University นะคะแล้วก็ทุนนี้ค่ะ Women in STEM ไปกันต่อนะคะที่มหาวิทยาลัยถัดไป University of York now we've got Vaughan McKee who is Global Partnerships Officer of the Middle East and North Africa, Southeast Asia, Japan and Korea. That's a wide area indeed that you're taking care of, Vaughan. And we also have Professor Keith McKenna from the Department of Physics, Dr. Alyssa Jennifer Avestro with the Department of Chemistry. Over to you, representing University of York. Excellent. Unmuted. We can hear you. Hi, sorry. Hi, everybody. Thank you for having us here today. And we're really looking forward to being able to discuss our fellowship opportunities with you. Previously, we hosted Women in STEM scholarships, which was fantastic. We had a really great time hosting the scholars who are just about finishing up. And so this year, we've applied to host the fellowships instead. So I'm just going to go through our presentation today that gives a bit of a overview, thank you, of the University of York, and then some sort of tips on how to apply. For those of you who aren't familiar, the University of York is just about what you can see on the map there. So in terms of where the UK is concerned, pretty sort of central. And York is one of the Russell Group universities, pinned by a strong history of research that we take part in with our international partners and academic colleagues from across the world. And it's those real sort of founding principles that have sort of enabled us to take this opportunity to host fellows to really try and attract some of the most sort of ambitious fellows from across the world. York itself as a city, without sounding incredibly biased, is absolutely beautiful. It's been was established nearly 2,000 years ago, and the pictures there sort of give you a bit of a flavour of what to expect. And I think that is part of the actual place itself. How fantastic it is, going that it brings together people from across the world in this in a city that really has a complete contrasting cultures from across the world. Next slide, please. So for the fellowships itself, they are being hosted by 4 academic departments at the university. Our Department of Chemistry, that Alyssa is a part of, our Department of Electronic Engineering, our Department of Environment and Geography, and our Centre for Energy Efficient Materials that Keith is a part of. And I will just highlight that the Centre for Energy Efficient Materials includes staff from the Department of Physics, Chemistry, and Electronic Engineering. So there is a real sort of broad swathe of interests and passions there that we would encourage fellows to apply to. Next slide, please. So the call itself, we're looking to support fellowships in the following areas. So health and life sciences, climate change, environment and risk reduction, energy transition, agriculture, industry 4.0, and digital transformation. So the departments that are part of the scheme and the academic colleagues that are a part of this as well, their research interests tie really well to the themes that we've highlighted there. Next slide, please. And I think that moves sort of quite well onto the next point about sort of identifying your supervisor. So the fellowship itself, you'll be hosted by one of our academic colleagues at the University of York. And I think the best thing that we can recommend straight away is to identify a host supervisor that fits within your research interests.
And so our colleagues in the academic departments are, obviously they're aware that they can be involved in this, so they are awaiting sort of to be contacted by people. So I think the best way to sort of go through this is, as we've said there, is make contact, send that initial email, get in contact with academic colleagues at the University of York, establish an interest, an area that you would like to explore and that the host supervisor can really support you with, and then work towards developing your proposal. Because as we'll see when we come to the next slide, this is a really key part of applying for the fellowship. And I think I'd just like to highlight that applications that are developed with a host will definitely put you in a stronger position for being successful with the fellowship. Next slide, please. I think once you've reached out to the host supervisor, the key parts that we sort of like to draw attention to is sort of the following documentation that you need for your application. So you'll need a up-to-date academic CV that'll include sort of publication list, a cover letter, which would include why you're applying for the Women in STEM Fellowship, why you're applying to the University of York, why the UK and the proposed supervisor, and how the research area would help improve your career. I think crucially as well, how you will engage other women and girls from your country in STEM, and how you will act as as an ambassador to promote the UK as a research destination for STEM subjects. Now, we recognise that is a lot, but I feel that we would ask sort of fellows to be able to really think about their contributions in this space and how they could work with a colleague at the University of York to achieve these. We'd also look for a proposed a research proposal, which would be to outline your proposed research area with the University of York. And I think this sort of ties together with the cover letter, but the proposed research would really sort of dig into the core themes that we've mentioned before and how this ties in to work with a colleague at the University of York. And finally, we need 2 letters of recommendation. So one from your proposed supervisor at the University of York and a letter of recommendation from where you obtained your PhD as well. There's more information about this on the fellowships webpage that we've set up for the University of York and the British Councils as well. But we'll share those links later on in the presentation. Next slide, please. Just want to highlight some sort of key contacts. Like I said previously, we recommend that you make direct contact with a host supervisor as soon as possible, because the deadline for applying for the fellowship is the 10th of April, which, although it does seem like quite far away, we would really stress that it's crucial to reach out to somebody as soon as possible. However, if you are unsure of who to reach out to or who would be the best place in the department to contact, please sort of look at those email addresses there and they'll be able to point you in the right direction. Next slide, please. And then just to sort of bring this full circle, just good luck with your applications, and just remember sort of the key parts of this: to identify your research area, contact your host supervisor to establish a really strong interest in in the area that you would like to carry out your research in, and then ensure that you have all the documentation as listed in the application. Any questions about this, feel free to reach out to me, and you'll be able to find my email address there. Thanks. Thank you, Professor McKenna. Dr. Avestro, are you both saying anything? Vaughan, are you saying? Oh, yes, I think Dr. Avestro, she has something to share, does she? I think British, is this, can everyone hear me? Yeah, we can hear you. Hi, yeah, no, just basically to introduce
myself and to put a face to one of the academics who might be supporting you as a potential postdoctoral early career fellow at York. Only to just reiterate and stress the items that Vaughn has already presented about how important it is to try and maintain and make contact with a host supervisor in advance of completing the application, which is due on our website on April 10th. And the reason for that is because given that these are postdoctoral fellowships, where anyone with 0 to 3 years of PhD experience is eligible to apply, it would be best for you to make sure that the group you're joining has the matching research interests that you would like to develop your career in, and also that your skills are compatible with the group that will be hosting you. I think a few other things that are mentioned on the British Council website, but just to make sure that everyone is aware, is that these are fully paid stipendiary fellowships. They also come with research consumables for your group, so it's a really fantastic thing for you to apply to if you're willing to spend 12 months in beautiful York, because you'll be fully free and independent in terms of your costs to be able to achieve whatever research goals you set out to do. So as an international academic in the chemistry department as well, I can fully vouch for the fact that the University of York is a fantastic place for welcoming international scholars and giving you the tools that you need to really thrive. So I do hope that you get in touch with us. Thank you, Dr. Avestro, and thank you very much to Vaughn as well for all the information there. We do have a couple of questions coming in for more information there at the University of York, and hopefully we get time to go through them. But over now to university, the last university, and that is the University of Glasgow. So over to you, Sophia Lee. Can you hear me? Okay. Thank you so much. Yeah, thank you. Thank you. Okay, so okay, I'll first start with introducing the university, and then I'll go into detail onto the STEM fellowship opportunity. Okay, next slide. Thank you. Next slide, please. Okay, so my name is Sophia Lee, and I'm the Regional Manager for Southeast Asia, based in Singapore, and I'm representing the University of Glasgow today. So a little bit of points about the university. It's established in 1451. It's a world top 100 university, and it's 73rd in the QS ranking and 86th in the Times Higher Education 2022. It's Scottish University of the Year 2022, and we are also a member of the Russell Group, so a research-intensive university in the UK. Currently, we have around 33,000 students and from over 140 countries. Next slide, please. Glasgow is voted the world's friendliest city. So the University of Glasgow is in Glasgow. The main campus is based in the west end of the city of Glasgow. It's a cultural and creative centre of the UK. It's Scotland's largest city and the 4th largest city in the UK. So relatively a big city. We have about, it's very green, so we have about 90 over parks and public gardens. It's a UNESCO City of Music, and
the image you can see in the background, it's the Hydro. It's the 4th busiest arena venue in the world. Well, Glasgow City hosts lots of big events. More recently, we've hosted COP26, which is the United Nations Climate Change Conference, which happened in November 2021. Next slide, please. So we've got a few buildings coming up, and it's one of our bigger investments for improving student experience. We've also got more students studying with us, so we need to expand and improve the quality of the university spaces that so that we can accommodate more students. Next slide, please. So in the area of STEM, one of the colleges that is most related to this area would be the College of Medicine, Veterinary and Life Sciences. And there's a few schools that play a main role in this college, like the School of Life Sciences, where you have biomedical sciences, the area of biomedical sciences, medical and clinical sciences, neuroscience, psychology, animal and plant sciences, health and well-being, and cardiovascular and pharmacology. These are just some of the areas that we focus in. Next slide, please. For the college, we're first in the UK for food science, we're first in the UK for dentistry, first in the UK for vet medicine, first in the UK for sports science, second in the UK for nursing. We're accredited by RCVS for veterinary medicine program, top 10 for medicine in the UK. We're accredited by the Royal Society of Biology and Association for Nutrition as well. Next slide, please. So we have a proud history of research and teaching. Scotland's first female medical student is from the University of Glasgow, Marion Gilchrist. She graduated from the university in 1894. Joseph Lister, who introduced antiseptics whilst he was Regius Professor of surgery at the university in 1860s. Professor Ian Donnell, who developed ultrasound in 1958, and the benefits of statins for people with heart disease demonstrated in 1994. Professor Dame Anna Dominizak, sorry, former head of college, leading the way for precision medicine as one of our programs at the University of Glasgow. And the University of Glasgow is at the heart of the COVID-19 research response in Scotland and the UK as well. Next slide, please. We also have strong links across Southeast Asia. So we have strong links with Chulalongkorn University, Thailand, to deliver collaborative teaching programs and supporting high-level strategic initiatives between both institutions. Joint research projects with partners, including Institute of Medical Research in Malaysia, was successfully able to reduce cases of dengue at sites in Kuala Lumpur. Okay, lead member of the WHO Rabies Modeling Consortium, providing national governments with advice on larger scale rabies surveillance and control program in countries including Philippines, Indonesia, and also Vietnam. Jointly awarded PhD awards with Mahidol University, Thailand, and the GCRF Center for Sustainable Health and Learning Cities and Neighborhoods. This is a partnership within the Philippines. Next slide, please. So the British Council Women in STEM Fellows.
These are the few criteria. More information will be available on our website. We're just fine-tuning a few final details. Basically, we have up to 4 fully funded visiting research placements for 6 to 12 months in one of the following departments: the Institute of Biodiversity, Animal Health, and Comparative Medicine, Institute of Cardiovascular and Medicinal Sciences, Institute of Infection, Immunity and Inflammation, and Institute of Health and Well-being. The fellowship will include a monthly stipend, IELTS test fees if needed, return economy travel, visa fees, insurance and NHS surcharges as well. Additional funding will be available for those traveling with dependents. Next slide, please. So how to apply? An online application form will be made available on our website once it comes live. An academic CV will have to be submitted. Letter of support from PhD supervisor and from a named supervisor at the University of Glasgow. Case for support for fellowship to include description of recent dissertation work and any planned research outputs. Scientific case for fellowship specific training in research techniques or methods that fellowship will enable, and motivation for applying and plans for the future career in STEM. That means a SOP or motivational letter or personal statement. Okay, next slide, please. Okay, so more information will be available on our website shortly, but if you're interested to ask a little bit more questions, please do email us, and I hope we'll be able to share with you the full details very, very soon. Thank you. Excellent. Thank you very much to you, Ms. Lee there. Let's go straight into the Q&A. We have so little time and so many questions coming in. Let's start with a couple of questions for Kun Liz. มีคำถามมาถามพี่ลิสค่ะเขาถามมาว่านะคะภาษาอังกฤษที่นู่นนะจะต้องปรับตัวมันยากบ้างไหมแล้วก็ใช้เวลานานไหมในการเตรียมตัวที่จะไปศึกษาต่อที่นู่นนะคะโอเคก็มี2คำถามเนอะคือคำถามแรกเกี่ยวกับการเตรียมตัวนะคะการเตรียมตัวจริงๆก็จริงๆเตรียมตัวแค่ในระดับที่เข้า eligibility criteria ก็พอค่ะหมายถึงว่าพยายามเตรียมตัวสอบ IELTS อย่างเงี้ยให้เราได้เข้ามาก่อนแล้วหลังจากนั้นถ้าเรามีเวลาเตรียมตัวเราอาจจะเตรียมตัวในการเขียน academic essay การเขียน academic report หรือว่าการทำ presentation อย่างเงี้ยถ้ามีเวลาเตรียมตัวมาก่อนก็จะดีมากๆแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็ค่อยมาเตรียมตัวที่นี่ก็ได้แต่หมายถึงว่าถ้าเราไม่เคยมีประสบการณ์ในการเขียนด้าน academic มาก่อนเราก็อาจจะต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นเพราะอย่างตัวเองเนี้ยค่ะไม่เคยเขียนมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นเราใช้เวลาในการเขียนรีพอร์ตหรือว่าการเขียนเอเซย์เนี่ยนานมากๆค่ะคือเป็นเรื่องที่ยากคือต้องบอกว่ายากเลยแต่ว่าทำได้แค่ต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นค่ะเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีคำถามด้วยนะว่ามันกดดันมากไหมในเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะถ้ายังไงเนี่ยรบกวนนะคะพี่ลิสเขียนเข้าไปที่คอมเมนต์ได้ไหมคะพอดีว่าเวลามันน้อยมากๆได้เลยค่ะแล้วก็แอบมีคำถามด้วยว่า IELTS score ผลได้เท่าไหร่บอกได้ไหมIELTS ได้ 6.5 ค่ะพอดีOkay, ขอบคุณมากๆเลยนะคะ So plenty of questions regarding English, and here's one for Brunel. When's the deadline to pass the English exam requirement? So the deadline to hand in the application, if I'm not mistaken, if I recall correctly, is the 25th of March, yes? But what about the English exam? So we expect everyone to fulfill the conditions, including the English language requirements, by the end of July. So that's when we are expecting, all those who are offered to complete all their conditions.
Okay, great. Thank you. เดือนตุลานะคะเรื่องของภาษาอังกฤษนะคะใครสนใจสมัครไปที่บรูเนลก็จะต้องทำให้ครบถ้วนแล้วก็คือผ่านให้ได้เนาะในมาตรฐานที่เขาอยากจะได้ในเรื่องของภาษาอังกฤษเดือนตุลานะคะ Question for everyone. Selection criteria. Is successful candidates, will that be based on applicants' personal statement alone? So quickly a response from all the universities. Let's begin with Brunel. It's not based on the personal statements alone. We will go through a number of assessment processes, including interviews. So yeah, so it's not just the personal statement. There are obviously conditions that you will need to fulfill, and yeah, there will be a few stages along the process. Thank you. Teesside University, please. Yes, a little bit the same from us. It's not just based on the personal statement, although we want to see a really, really good personal statement. We also take into a number of factors, such as we want really, really strong academic results and things like that, really. But yeah, a really strong personal statement, a meaningful one that's going to show how you plan to inspire the next generation of women in STEM, and also really, really strong, best and brightest academic results. University of York and University of Glasgow, do you have a different response? If you do, no, please. It's the same. If it's the same, then we'll skip, yeah. If it's the same, we'll skip, yeah, because we're so pressed for time. Let's move on then. Okay, so will there be interviews as part of the application process? Brunel. From Brunel, we expect there to be interviews, yeah. So interviews for all? Brunel, Teesside, University of York, University of Glasgow. No, there won't be any interviews from Teesside University. No, we'll just go through the personal statements and the academics, and I believe that will give us enough information to decide who's the most worthy candidate. Okay, so there you go. Teesside, right? ไม่มีการสอบสัมภาษณ์นะคะทุกคนที่ Teesside สถาบันอื่นๆ Brunel University of York University of Glasgow มีการสัมภาษณ์นะคะไม่ใช่แค่ personal statement ที่จะส่งเข้าไปแต่ว่ากระบวนการทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีการสัมภาษณ์ด้วย Let's now talk about postdoctoral application. We've got a question coming here saying they're almost done in the last year doing their master's degree, waiting for the results. Can they still apply? Postdoctoral degree. I think one of the universities said that you can. I think it was Brunel, if I'm not mistaken, but please let us know. Sort of waiting for the results for masters. Results for their bachelors? No. Yes. Sorry to confuse you. Sorry, we're not offering postdoctoral. Sorry. Sorry, forgive me here. I think the question would refer to almost done into the last year of their bachelor's degree, and they want to apply for their master's degree. Can they apply while waiting for their results? They can apply. They can apply certainly, and we have the deadline of end of July to fulfill to have their results available. Yeah. Okay. Is that the same for Teesside and University of York and Glasgow? For the University of Glasgow, it's a fellowship opportunity. So it's after someone finishes their PhD. Okay, clear. Yeah, and for Teesside, it's pretty much the same approach as Brunel. It's late July, early August. You have to get your results in by. Excellent. Thank you very much for clarifying there. Okay, ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ Final question here from the audience. Do they have to send in their application via the university website first, or do they reach out and contact academic advisor first, as stated in the stated by the British Council? Apparently, the British Council will have a contact of academic advisor. So, what's best, to apply first
or to reach out to academic advisor first? Yes, I think Dr. Avestro, you wanted to respond, and then we'll go to you, Mohammed. Sure, if that's all right, Yvonne. I can speak on behalf of the University of York's process. So we have an internal application. So the way that our process is happening is that postdoctoral fellowship candidates should identify their host supervisor, which will naturally mean getting in touch. There might be an informal interview via Zoom video call or Microsoft Teams to get to know you better. Together, you will develop the materials to submit the internal application due on April 10th. And from there, we will forward our selected candidates to the British Council for approval. So go through the university first for us. Very clear. Thank you. Yes, Mohammed. Yeah, for the postgraduate programs, we base each of our programs. You are able to contact the respective academics for information, but we suggest that you submit the application as soon as possible. So yeah, if you, I mean, it's entirely up to you to if you want to contact us for further information. But we would suggest that if you're happy with the course that you want to apply for, and then please submit the application as soon as possible. Okay, thank you so much. And that's going to wrap up our Q&A session. Once again, thank you very much to all the representatives from the various universities, Brunel, Teesside, University of York and University of Glasgow for joining us. Very, very valuable information you shared, and hopefully you will get flooded with so many applications coming from Thailand, and also wishing everybody who's interested in applying and really encouraging you all to apply for the scholarships available here for this year, Women in STEM. เอาละค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะการสัมมนาของเราเนี่ยก็หมดเวลาลงแล้วต้องขอบพระคุณนะคะทุกท่านเลยที่สนใจมาฟังนะคะแล้วก็อยากจะแนะนำนะคะแชร์การบอกต่อกันไปนะคะเพื่อสร้างโอกาสให้กับสตรีไทยสร้างชาตินะคะเพราะเราอยากจะกรูมคนเพื่อที่จะพัฒนาประเทศชาติแล้วนี่มันเป็นโอกาสที่ดีเหลือเกินทุนการศึกษา fully funded นะคะแล้วถ้ายังไงก็ตามเนี่ยถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถที่จะ add line official account ของ British Council ได้เลยนะคะนั่นก็คือ @study UK Thailand หรือว่าจะติดตามข่าวสารต่างๆนะคะจาก British Council Facebook fan page ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสุดท้ายนี้อย่าลืมนะรีบสมัครกันทุน Women in STEM แล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันพัชรีรักษาวงในนามของ British Council และสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ